¿Quién está aquí? El osito perezoso. Aquí en el campo de golf frente a mi casa. Ahí está, se queda dormido. Y nada, estos son ositos perezosos que andan salvajes aquí por donde vivo yo. Pero una nota, míralo ahí. Ahorita vienen y lo pasan al terreno de al lado para que esté tranquilo. Si lo toco se pone bravo. ¿Verdad, chamo?